maen nhw'n rhoi cyfle i fi i ddweud y gair yma heno wrth i'n cyfnod fel Llywydd ddod i ben. Gai ddiolch felly am y cyfle i'ch anner chi fel Llywydd Undeb yr Annibynwyr am y tro olaf. Ond mae wedi bod yn fraint fawr i mi i gael eistedd yng Nghader y Llywydd yn ystod y 2 blynedd ddiwethaf. Ac felly rhyw rannu rhyw argraffiadau dwi yn mynd i wneud yn weddol fras. Ni fi hanes y cyfleoedd ag efais i gydeirio pwyllgorau allweddol yr Undeb ac i deithio o gwmpas Cymru i fynychu ac i anerch mewn cyfarfodydd chwarter yn wahanol i unrhyw lywydd sydd wedi bod ymlaen ni. Fyddai yn wir i ddweud bod llywyddion o gorffennol wedi gweld cynulleidfaoedd tipyn mwy niferus na'r cynulleidfaoedd a welais i. Mae hyn wrth gwrs yn arwydd o'r amserau. Yr hyn sydd wedi bod yn wahanol, cyn i mi orffen ymweld â'r cyfundebau i gyd, fydd aeth Covid-19. Ac fe ledodd drwy ein byd, ar y gyflymdra, nath ein dal ni gyd mas. Beth olygodd y pandemig i mi? Ar y dechrau'n deg, fe olygodd bod prysurdeb arferol fy mywyd wedi dod i stop, fel yn eich hanes chi, dwi'n siŵr. Ar ddechrau fy nghyfnod fel Llywydd, bu mi sôn am genedl Israel yn cael hwy hunain yn alltid ym Babylon, ac ei fod yn rhywbeth dieithr iddynt. Ac fe gefais fy hun yn byw bywyd dieithr ar ddechrau y clo. Bywyd meidwyaidd, a dweud y gwir. Roedd yna ddieithrwch. Roedd yna dywelwch mawr. Roedd yna dipyn o grafu pen sydd oedd cadw pethau i fynd, sut oedd cysylltu eto gyda'r bobl. Ac yna fe ddaeth Zoom. Dwi ddim yn gwybod a oedd e'n ryddhad a'i peidio, ond fe dorwyd ar y tywelwch a chawsom weld ein gilydd ar y sgrin. Fe aeth y cyfarfodydd yma'n rhai niferus, ac yr oedd rhai yn zoomed out erbyn y Sul ac yn methu dod i oedfa rhithiol hyd yn oed. Eraill wrth gwrs yn ymuno mewn oedfa am y tro cyntaf ers blynyddoedd oherwydd ei fod yn rhithiol, a rhai o'r newydd yn llwyr. I rai mae Zoom wedi bod yn effeithiol i ennill pobl newydd. Gwych, na gyd allwn ddweud am hynna siwr o fod, bendigedig. Ac efallai bod wedi bod yn gymorth i ni gael ein hatgoffa o'n comisiwn, sef i ennill pobl i Grist, ond yr oedd hynny yn bodoli cyn y pandemig. Fe oedd i'n gyfle i ni gynnal ein cyfarfodydd, ein pwyllgorau dros Zoom, ac mae'n gyfle i ni eleni gael yr undeb yn yr un modd. Mae yna le iddo yn sicr, ac efallai byddwn, gobeithio, yn gwneud defnydd ohono yn y dyfodol. Ond dyw e ddim yn ateb i bob angen sydd gyda ni chwaith. Gofynnau sawl gwaith yn ystod y flwyddyn a mwy diwetha, ydy Duw yn siarad drwy'r feirws. Trwy Iesu Grist y mae Duw yn siarad gyda ni, ac wedi siarad gyda ni erioed. A thrwyddo ef yr dim yn gwybod, mae ein cyfrifoldeb ni yw pan bod na fath beth a pandemig, yw i garu, i ofalu ac i barchu ein gilydd, i garu ein cymydog a'n holl galon enaid nerth a meddwl. Efallai mae bod y feirws wedi bod yn gymorth i ni gael ein hatgoffa o'n cyfrifoldeb. Yn sicr mae'r feirws wedi ein hysgwyd ni. Os nad fe ddyle fe'n hysgwyd ni. Mae wedi hysgwyd ein hadeiladau oherwydd caewyd drws y capel. Bydd rhai byth yn agor eto.
Mae Malachi'n dweud hyn, o na fyddai rhywun o'ch plith yn cloi'r drysau, rhag i chwi aberthu'n ofer ar fallor. Ond y mae wedi peri i ni ofyn y cwestiwn, faint o bwyslais rhoddwyd ar ein hadeiladau a faint o bwyslais a rhoddwyd ar yr eglwys. Trigodd Duw yn heml Solomon, dyna gredodd y bobl. Ac eto pan roeddent yn alltid ym Babylon, roedd rhaid dod o hyd i ffyrdd eraill i gael cymdeithas, i fod yn eglwys. Ac wedi iddynt ddychwelyd i Jerusalem, roedd yna ail adeiladu. A rhoddaf lawenydd yn fy nhi gweddi, meddai Eseia, a hynny i'r cenhedloedd. Mae hynny'n bwysig i ni gofio, os mynd yn ôl, i ni wedi cael drws ar y bobl newydd, neu ni'n agor i'r cenhedloedd. Credaf, mae'r hyn yr ydym wedi ei glywed yn arbennig yn ystod y flwyddyn a hanner aeth heibio, a hynny'n gwbl eglur, yw ocheneidiau. Ochenaid y greadigaeth, ochenaid Duw, ochenaid yr eglwys, ochenaid yr ysbryd. Mae'n achor dywyll i'r feirws, ac i ni'n trio osgoi edrych ar yr ochr yna iddi. I ni'n clywed ochenaid y byd yn galw arno ni. Dwi wedi dweud y stori yma sawl tro yn ystod y misoedd diwethaf, a dwi ddim yn ymddiheirio mi ddweud eto. Mewn cyfarfod ECOM, meddai gwr o dde Affrica, mae cyfarwyddyd llywodraethau ein byd wedi swnio'n ddigon rhwydd. Arhoswch adref a golchwch eich dwylo. Syml. Mae'n rhwydd, meddai fe, os oes gennych gartref. Mae'n rhwydd os oes gennych ddŵr. Mae yna gymaint o bobl heb y naill na'r llall. I ni'n clywed ochenaid y byd. Ac i ymateb i'r ochenaid fel y byddai Crist am i ni ymateb. Na, dyn ni ddim eisiau edrych ar dywyllwch y feirws. Ni'n ofni aros a gwylio. Ni'n ofni gardd Getsemane o hyd. Lle mae yna ocheneidio, mae yna alar yn aml iawn. Pan bod yna ochenaid, stym geiriau. Mae llawer i di galar, rydym wedi clywed ocheneidiau. Mae'n brofiad, mae'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonom wedi ei gael. Ac fe wyddom pryd hynny, mae ofer i'w ceisio dod o hyd i eiriau oherwydd annigonol ydynt. Ond mae'r eistedd ac aros gyda hwy a chyd y laru yn weinidogaeth bwysig. Mae yna ocheneidiau wedi bod ymysg pobl yr ydym wedi adnabod yn ystod y cyfnod yma. Ond mae'r byd ers blynyddoedd wedi bod yn ochneidio. A dim nawr o'r diwedd yn medru aros a chyd a laru a hwy. Oes na alar dros gyflwr ein byd. Ni wedi cerdded ymysg yr esgyrn sychion, oherwydd roedd rhaid cerdded yn ei misg cyn bod na fywyd newydd wedi dod. Ar ddechrau fy llywyddiaeth, soniais fel yr oedd y bobl wedi cael hwy hunain yn ei eithrwch Babylon. A ninnau medden ni ar y degau wedi profi hynny. Dwi'n credu erbyn hyn ein bod wedi deall beth yw bod yn y dieithrwch yna. Y ffordd ymlaen, meddai Jeremia wrth y bobl, oedd i greu pontydd. A dwi'n dal i gredu, wrth ein bod yn symud ymlaen i ddyfodol newydd, bod angen ni greu pontydd o hyd. Pam roedd newyn yn yr aifft, bydd Joseph gynllunio gyda Pharo ynglŷn â beth oeddent yn mynd i wneud. Dwi'n dal o'r un farn bod angen ni bontio a phobl
ac hefyd i weddio am ein dyfodol. Ond beth yw y dyfodol yna? Fe soniais ar ddechrau fy nghyfnod fel llywydd bod angen gweddi arno. Y weledigaeth pryd hynny oedd y byddai pawb yn llawn y weddiau brwdfrydig. Ond efallai tra'n bod yn ieithrwch Babylon, mae ocheneidiau'n unig yw ein gweddiau. Pryd hynny y byddwn yn syrthio ar ein gliniau ac yn afygluwn lais yr arglwydd a phroddwn o'r newydd ei oleuni ef yn goleio y tywyllwch ni'n ei brofi. Dwi'n gorffen gydag adnodau o lyfr Galarnad a llythyr Paul at y Rhufeiniaid. Meddyliaf yn wastad am hyn, ac felly disgwyliaf yn iddigar. Nid oes terfyn ar drigaredd yr arglwydd, ac yn sicr ni ffallau dosturiaethau. Y maent yn newydd bob bore a mawr yw diffyddlondeb. Dywedais yr arglwydd i fy rhan, am hynny disgwyliaf wrtho. Da yw'r arglwydd i'r rhai sy'n gobeithio ynddo, i'r rhai sy'n negeisio. Mae'n dda disgwyl yn dawel am iachawdwriaeth yr arglwydd. Oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ocheneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddiw. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond y ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym, yr ydym ninnau'n ochneidio yn o'n hunain, wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn feibion Duw, a rhyddhad ein corff o gaethiwed. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. Ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydyn ei weld yw gwrthrych gobaith, ac felly yr ydym yn dal i aros amdano mewn amynedd. Yn yr un modd mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo yn ein gwendid, oherwydd ni wyddom ni sut y dylem weddio, ond mae'r ysbryd ei hun yn ymbil trosom ac ocheneidiau y tu hwnt i eiriau. Ac y mae Duw sy'n chwilio calonnau dynion yn deall bwriad yr ysbryd. Mae ymbil y mae dros saint Duw i amcanion Duw. Gai ddiolch unwaith eto am y fraint a'r anrhydedd o fod wedi cael gwasanaethu fel llywydd Undeb yr Annibynwyr. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich ymynedd hefyd tuag ataf. Nawr, wrth i'r tymor hwnnw ddod i ben, braint mawr yw Trosglwyddo'r Beibl i'r llywydd newydd. Os bydde ti'n dymuno beth i fynd dros i ddod lan wrth yn ochr i fan hyn, byddwn ni'n ddiolchgar iawn. Ein llywydd newydd, y parchedig Betty Wyn James. Ganwyd a magwyd Betty Wyn yng Nghlydach, a Hebron Llydach oedd ei chartref ysbrydol. Cyn mynd i astudio diwinyddiaeth yng ngholeg yr Annibynwyr Cymraeg, bydd i ymgymryd â mwy nag un swydd. Un o'r rheini oedd yn Hydron Penri fel ysgrifenyddes i'r adran genhadol a oedd yn bod pryd hynny. Ac fe gefais i gydweithio gyda hi yn y cyfnod hwnnw pan ni'n swyddog ieuenctid. Yn ystod ei chyfnod yno, bydd i ymateb i alwad Duw i fod yn weinidog i'r arglwydd Iesu Grist. Wedi'r cyfnod o astudio yn Aberystwyth, cafodd ei hordeinio a sefydlu i fod yn weinidog yn Eglwys Annibynol Gymraeg y Bari, cyn symud i Gaerfyrddin a chymryd gofalaeth o eglwysi, sef priordy Caerfyrddin, Cana Bancyfelin ac Eglwys Presbyteraeth Bancyfelin. Mae Betty Wyn yn weinidog gweithgar ac ymroddedig. Yn wyneb adnabyddus iawn yn arbennig yn rhe Caerfyrddin. Mae hefyd wedi bod yn gefnogol iawn i waith yr Undeb ar hyd y blynyddoedd. Wedi bod yn weithgar iawn gyda Cyfarfodydd y Chwiorydd. Ac nifer o bwyllgorau eraill, dwi ddim yn mynd i restru nhw. A fyddi di arnyn nhw gyd to ynyr. Mae'n awdures, fwy nag un llyfr, ac yn medru troi llaw at farddoni. I enwi fel ni'n dweud o'n rhai o'i sgiliau, ac fe geithi
yn ystod ei chyfnod fel llywydd ar ddangos ei doniau lu i chi. Mae'n gyfle i ni i dylon gyfarch di hefyd ar dy lwyddiant ddiweddar o ennill gradd MTH, llongyfarchiadau mawr i ti. Wel, croeso cynnes iawn i ti Beti Wyn i'r gader, ac edrychwn ymlaen am dy arweiniad yn ystod y 2 flynedd nesaf. Mae'n arferol ysgwyd llaw yn y fan hon ac ystyn dy heilaw cymdeithas. Nid yw hynny yn bosib, ond nid yw yn lleihau ein dymuniadau da i ti. Mae yn bosib i arwyddo'r Beibl, ond gaf i ddim paso fe i ti. Ond dwi'n siŵr y gallu di ddod mlaen ac agor y llyfr a'i arwyddo i ni nawr fel bod ni'n tystio i hynny. Pan ges i'r Beibl yna yn y llaw a dychwelyd gytreg ef, cododd rhyw fraw arnaf. Mae'n Beibl sydd yn nifer helaeth, fel mae bobl eraill sydd yma wedi bod yn lywyddion o bobl wedi torri henw yna. Mae'n Beibl sydd yn mynd nôl i 1922 yw, ond mae'r enwau yn mynd nôl ymhellach na hynna sydd yn y Beibl. Ond o ystyried bod yr holl bobl mae wedi torri i henw ar y darn papur yma, mynd nôl i'r dechreuadau yn deg. Ofnes, petai rhywbeth yn digwydd yn y tŷ, a rhywbeth yn digwydd i'r Beibl tra yn fy meddiant, efallai na fydd y maddeiant. Felly eis ar ofyn yr ysgrifennydd cyffredinol, a oedd modd i ni drosglwyddo Beibl i'r llywydd newydd, a fyddai'n Beibl y gellir ei defnyddio, yn hytrach na'i gadw dan glo fel dwi wedi wneud gyda'r Beibl ma. Oherwydd y gwir yw ei fod yn mynd, fe fydd e'n mynd ychydig yn fregus, ac mae ychydig yn fregus, ond mae'n gofnod gwerthfawr hefyd o'r llywyddion sydd wedi bod. A dyma cydsynio. Dwi'n credu mae'n larwm i hwnna, mae'n off yn y fag i, mae'n rhwg dy fi, neu larwm rhywun. Dyma cydsynio felly, bod ni o hyn allan yn trosglwyddo Beibl i'r llywydd, bydd y llywydd yn medru gadw. Am byth. A'i ddefnyddio, wrth gwrs, ar hyd cyfnod y llywyddiaeth. Felly, os nad wedi cyflawni'r un dim arall o leia, fe i dechrau rhyw arfer newydd, bydd yn cael ei drosglwyddo ym mhob undeb o hyn ymlaen. Felly, fy mraint am anrhydedd Beti Wyn, yw cael trosglwyddo y Beibl yma i ti hefyd. Dwi'n credu bod nhw'n ffordd rownd, yn fe newn ni drosglwyddo nhw'n ffordd cywir ar y diwedd. Fy mraen ti yw cael trosglwyddo y Beibl yma i ti, sef Beibl at ddefnydd y llywydd, a'r Beibl fyddi di'n gadw yn dyfyddiant. Bydde di wair fod yn lewyrch i'r llwybrau y fyddi yn rhodio, pinau yn llythrenol neu dros Zoom, yn ystod y gyfnod fel llywydd. Dymuniadau gorau i ti, affo bendydd. Diolch yn fawr iawn, ac a i ar ein rhan i gyd hefyd diolch yn fawr iawn i'r cyn-lywydd bellach, y parchedig Jill Harris, am ei gwaith arbennig iawn wir, yn arwain yr undeb dros y tair, nid dwy cofiwch, tair mlynedd diwetha, a hynny drwy gyfnod digon heriol am fwy nag un reswm. Bu'n ffyddlon a chadarn i harweiniad, gan gyflawni gwaith gyda'r urddas a phroffesiynoldeb. Ac fel arwydd yn gwerthfawrogiad, fe hoffwn ni gyflwyno Beibl i ti hefyd, Jill. I ni'n dechrau arfer newydd heno. Ac oedd i fewn i glawr y Beibl, mae yna englyn hyfryd iawn o waith y prifardd Robert Powell sy'n darllen fel hyn. Yn sir yr haint a'i doluriau, gwyliaist yn golofn dy breiddiau. Yno fe roes diw dyfrhau ddŵr doeth dy gwyddor dithau. Diolch o galon i ti, a pho bendydd. Diolch yn fawr iawn i ti.
Wel, gai gydnabod yn ddiolchgar eich ymddiriedeth yna wrth weld yn dda ymhethol yn llywydd Undeb yr Annibynwyr. A mae'n fraint fawr yn fraint na freuddwydiau sy'n eriod y fydde'n dod i'n rhannu. Diolch yn fawr iawn iawn i chi. Diolch yn fawr hefyd i aelodau eglwysu'r ofalaeth. Dwi'n cael y fraint o fod yn weinidog arnynt, y priordi Cana Bancyfelin, am eich cefnogaeth a'ch dymuniadau da ar gyfer y 2 flynedd nesaf. Ac i bawb arall sydd wedi'n nghefnogi ar hyd y daith, o glydach i'r bari a nôl yma i Sir Gar. Diolch hefyd i'r teulu ac yn arbennig i'r merched, Elin a Sara, am fod yma wrth y ymyl heno fel yma nhw bob amser. A chofio'n atoch chi hefyd dad sydd yn gwylio gobeithio yn rhithiol ar yr oedfa hon heno. O'n i ddim a fyddwch chi'n teimlo siom neu a fyddwch chi'n teimlo rhyw elfen o ryddhad wrth i mi ddweud wrthoch chi nawr na fyddai'n traddodi fy nerchiad fel llywydd heno. Gewch chi benderfynu shwt ych chi'n teimlo am hynny. Fe fydd hynny'n digwydd yn yr Undeb y flwyddyn nesaf sydd i'w gynnal yng Nghaerfyrddin ar achlysur dathlu canrif a hanner yr Undeb. Diolch yn fawr iawn i'r Undeb am drefnu'r oedfa hon heno, a hynny dan amgylchiadau gwahanol i'r arfer fel un isiws wedi clywed. Eto, yng nghanol dryswch a gofid y deufis diwetha yma, gwelwyd fel y gwelir yma heno gyfle i feddwl yn fwy creadigol am ffyrdd o gynnal digwyddiadau sy'n ymwneud â'r Undeb ac i gyfathrebu ar cyfundebau ar eglwysu. Cyfle i arbrofi, i ddysgu sgiliau newydd, i fagu hyder yn y sgiliau hynny ac i fentro. Ac mae meddwl yn greadigol ac arbrofi yn arbennig yn y byd technolegol a digidol wedi bod o ddiddordeb mawr i fi drwy gydol yng ngweinidogaeth. A mae hynny i'w briodoli i'r ffaith bod y diweddar Eirin Ogwen Williams wedi plannu'r hedyn digidol yna i wrth gychwyn yng ngweinidogaeth yn y Bari 8 mlynedd ar 20 yn ôl. Diddordeb a dyfodd ac adrodd yn gyfrwng allweddol dros y 19 mis diwetha i gyflawni gweinidogaeth yr eglwys mor effeithiol a phosib mewn cyfnod reit unigryw a heriol, ond hefyd cyfnod yn llawn cyfleoedd. Ac wy'n mawr obeithio byddaf yn medru gweu'r diddordeb hwnnw i fewn i dymor fy llywyddiaeth, fel y gallwn ddefnyddio'r cyfrwng fwy i rannu syniadau newydd, i breuddwydio newydd, i drafod ffyrdd newydd o gyflwyno Fengil Iesu Grist a fydd gobeithio yn dod â bendithion a chysur i ni gyd. Awgryma'r ysgrifennydd cyffredinol yn yr rhifyn diweddara o Dyma'r Undeb bod y fframwaith ddirywiedig, na chi air da, y fframwaith ddirywiedig a etifeddwyd gennym ni'r genhedlaeth olaf cyn Covid wedi hen oroesi i heffythiolrwydd i gynnal y fframwaith honno. Cawsom yn rhyddhau o hyn oll dros y 19 mis diwetha, gan roi lle o'r diwedd i ysbryd newydd, ffres a heriol a chyffroes i symud yn ein plith. Gweddiaf y bydd fy nhymor fel llywydd yn gyfrwng i ymdeimlo ar ysbryd newydd hwn ac i gydweithio â chi gyd wrth i ni ddarganfod ewyllus Duw, y Duw a ddywedodd, yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Rwy'n ymwybodol hefyd bod y cyfnod diwethaf hwn wedi gadael creithiau ar fywydau'n heglwysu a'n helodau. Colled a thristwch a esgorodd al aral dwys. Tostrwydd corfforol a meddyliol sy'n achosi concern gwirioneddol. Bu'n gyfnod eithriadol o anodd i deuluoedd a chymunedau. Nid oes un teimlad nad i ni wedi brofi dros cyfnod y pandemig a'r cyfnod clo. Gallaf eich sicrhau eich bod chi gyd yn fy ngwyddiau bob amser. Gwn bod Gofid ymlith ambell i gynulleidfa am ail agor drysau ambell i gapel a nerfusrwydd mawr am ddychwelyd i blith y bobl. Bu'n gyfnod digon heriol i weinidogion hefyd, i weinidogion ac arweinwyr eglwysu. A mawr yw'r concern am yr effaith mae'r cyfnod clo wedi cael arno ni sydd yn y weinidogaeth. Wedi'r cwbl mae unrhyw beth sy'n effeithio ar ein pobl yn effeithio arno ni hefyd.
Gai ddiolch i swyddogion yr Undeb am ei bugeiliaeth gofalus ohono ni dros gyfarfodydd Zoom cyson dros y cyfnod clo. Y mawr hyderaf y medraf yn ystod tymor fy ngwasanaeth, gyfrannu rhywbeth bach i sicrhau ein bod yn parhau i gynnal breichiau'n gilydd, yn weddigar ac yn ymarferol, mwyn i ni barhau i fedru cynnal breichiau'n pobl cystal ac ymedrwn. Rwy'n edrych mlaen yn fawr at ymweld ar cyfundebau. Os na fydd fod ymweld wyneb yn wyneb, byddai'n ddigon parod i ymweld â chi yn rhithiol. A hynny, o feddwl am wneud hynny, mae werth i chi nodi un peth a ddywedodd un o'n aelodau i pa ddydd. Fe ddywedodd ei wrthau'n ddiweddar gyda'i dafod yn ei foch, wy'n gobeithio, i fod yn medru mudo'r gweinidog wrth cynnal cyfarfodydd rithiol. A dyna chi ddigwyddiad hanesyddol yn dyfe. A chyn i neb ohonoch chi feddwl y byddai'n syniad da i chithef y mudo i heno hefyd. Gai brysuro at ddiwedd y cyfarchiad hwn, drwy ddweud fy mod yn edrych mlaen yn fawr at gydweithio a chi oll, fel y gallwn gyda'n gilydd yn undeb o eglwysu, gamu ymlaen y hyderus, ond yn ofalus hefyd, i ddyfodol llawn gobaith, a hynny dan arweiniad a bendith Duw. Rwy'n addo am roi'r gwaith gyda'n holl egni, gwneud fy ngorau arwain gweithgarwch yr Undeb dros y 2 flynedd nesaf, hyd eithaf fy ngallu. Diolch yn fawr iawn i chi am eich ymddiriediaeth ynof, a pho bendith a daioni i chi gyd.